kor pui chu kho chunga kan oma kor pui chu kho chung solai kor pui chu dor kai mun vatlen pheima hian veilama kan peng thla tuna hi chuan hei akong tum rut te pola fel fai lo viau maya ring chen na in hi thui lo te kanan kal pel don ani eu hei chu ramar ani lo tro hei mamoi lo ve le helai korpui chu mi ring chen na a residential area chin kanan pel thadewa thang luka hian hei han surprise na tham set mai om ta ni tuna hian ser lui te anga san pa taka khuwa ni lo kanan siat thei china Mizorama dilian ber tu ni tu rangai suai tu om lo phei chon longa han kal le lo vel pon athiar kar le lo neu ki ko tam sia a bo the ani chulai chu ven thonom khop maya chulai mun chu hei han luta longle kal dan te hiaw mangem han dap dor ani tian liteng sol angwan di litian ompei kwal pup ma dian longa kal kwal thai viu mai khan ya hei sangaman nan de bo thani nan mang nasa ani hei login kanan chuaka akam ringo ta tang hi chuan kan tia thei chin chin ang helai nai vai te hi kan han shoot zor don ani hei tai lamani ni ta tur po hi sen phut maya mun dang phei chu a sadeu in kalpui ti lo chon helai chu bo thei viau maya ti hian water logging ani tuidan lai tia ron in cham banga te in khuap ta kha ani sangate vak thei vak sangha po atam ti chu chiang khop mai bom ten lo thla ti thin nge ni china khan sangathi kan chan phor mai kha ti hian hetianga dil phar zaw deu lai hi ti hian siritian thiar karin om kwal le kan sia thiam dana chuan ser lui bi ani tro an khuapa ka tiang deu kha so tong te so lai mi so thil phula nang top ai ti hianin lenzar tok te lender le ten om vere maya ti hian ei kan kal chin po hi a thui viau to ni tuna kan kal chin poi so lai so chen da lam pangkha ni hei he lai hian long pakhat mu kan nei hang lai mun hi thil sang han mang tangkaya hei lenzar te po kan hua hei bom hela hian hei kapu hian in le da lo zara lo in chop be nul me heng lai mun chop nok deu le manim le lo om vel na area hian ti hian in sangha chu atam thokata ni ei tur po atam don ti hi sia ta tura hian tuirong hi adik chia lo dewa ru tuiron ta zeu khan ati fim zan ta lo dewa man ni kalma saho tenan soya phei chuan lai mun a hian sanga te rual hanin zui hal te po hi mu the ani an ti ani kison so lama pola kwal le ti hianin so lai po son thui fe ti khan kal le thaya ti khan akwal da zel maya ti hianin hei tuna kan lo chu san tak na area khani clear car deute le athan hi chu ti hianin hei hi water lily nge ni par hun lai han ni selam oi don lut tuk maya
so lai po son ti so da valu phei le thei ni he te na kwal zela chuwang chuan bo pal a hlom ti hian ma ni helaya cheng te ho nge poina min sil ania wangin kan kwal vak don lowa e lai vela hian kan hanin tran don ani ti hian du thu sama kan kal kwal na mun nuam ani a hei akam lei lo sir vel hi hei helai te poi thiar kar te chu ni le mai ani ti son om le a he lampang hi ni sera ti hian hei thiar kar bokin om le khi lampang hi khomwal voi li voi ngal vel kal to kal ha amol la tui rong hi a fim tap to lo ni ti hian in na thel la tla ti hian thim rui mai a sangha te tan chuan an cho tur hi du thu sami na tam don ti hi a hai thei lo ani ran nung nen chan chu ti son so lai a eng lampang so kan lu phei na kha ni a te kan kal phei le don ani hi hei ti hian in lu siam na le sakna hmuna hian mangin kan we me te po hian voi duai lo la hian valu chua to thina ni chuan tourist spot thaya mem tur ni si hi heng lai thiar kar mun biru lai hi ti hian thil poi khoi le sol ti na na man tangkai hi ni a lai mun pakhata kan han chuang kai chin zok a han zep lang zo e chulai te chu ti hianin tian thiar kar hian min khuap na la ti hian kan kual mai ni ai lu kual vek the zol zaw em mai bok ani ti hianin lai liteng sol kual le thiar kar mun thum li vel kan wa shoot kual nu kan le ta hetia han en mai chuanin kan lo chhuat tan le kal na po ha bo thei he lampoi tian zau de lo oma chu tiang chon he lama po lo oma helai chu thiar kar lai khani le ta he ta na china lenzar pakhat putar kan mu khani a hei ani na taka chon helai hi sanga dil zau em mai a thekang rual ni si lo chu tiang anga om chuani I natural lake dil siam chop ni lo om sa ang ati theyang chu water logging kan tia lai hi tui in khuap tang tlingli khania lai mual hi a phar zaw em mai ti hianin atlang bok pong chin lai hi thiar kar angin langa chu tiang chuan a khuar thuk niam lai ati hian tui hi tling ta ni a water body kan ti lai khati hianin a mun niam a piang a lu khat zela ti khanin thiar kar zaw deuh angin om ta nia khi ti khian kan huang khian korpui chu kho chung khani tamaya kongpui traina zuk hlamia lova a hlamia lo kan ti rualin helai hi a zukin phum ru em mai sia lang thei lo heng te han chei bol atala Mizoram a chon a aya du thu sam hi om chuang lo ani chei bol atala du thu sam tha em mai nia thiar kar tin po he ti hianin point mu mal tak ne na han siama han da a cottage te han saka chu tiang chuanin du thu sama zan hun varia theina turata na puan in kaina tur thleng po thiar kar mun du thu sam te tin tui omna mun hi mishing te tan chuan mun nuama kan ngai hi lo ni zel bok nen khan kai le ta tuna kan han thlir thak thuak ang kha hei wan sang lama thlir na chung lama train han thlir le thuak ta ila kan muang hian ti hian ngo kara tui kan mukwal ania khi kan muang khian khi lai khi kongpui te korpui chu khopui chung te alan lain asira khan khotlang tuipui aluang bok ani helai hi korpui chu VCP pu Boloram changma kan biak po danin
helai korpui chu hmuna a om ma po lo om to ani thu asoya hun rei tak hetaya helai mun hi waterlock body ang hian lo om to ani chu tui hanlen tum le lo te hi chuan abik takin korpui lui kan han ti helai theka lui hi atang hian ron dil lutin sangalut le chuak po hi asiam pha fo thin thu hi asoya amero chu ron dil lut ani awang khan tui lian pa ngai kan han ti a hetiang anga atui pui lian ronin chim lut burbur angkha ani lo dewa chuwang chuanin amun niam lai ti ron dil lut thin kha ani maya chutiang ti lawa chuan helai hi chu aven thei olsam tak ni po hian alanga protection wall mangte pon tiani lo pon tuilian da le lo ani lo wang hian kan soita kang khan environment hum hal na pun lun le tibel cha a thiar kar te po cheingo a ramsa le sabadu chi te phun bel chung si hian helai hmuna hi tourist te khwalzin te ho hip nan le an loi luna ta na destination poimo lutuk pakhata hian siama chak om emani hetianga waterlock body hi mizoram hun danga khwa job le siam job ni silawa chuan a om hi kan ring lo ani kan te khin thei turang bera chuan serlui lamte kanan soiri foi ani kha chutiang chu kan din hunani wang hian national highway thalutuk mai highway lian lutuk mai na apal tlang labunga tanga minute sompanga ve lekal ni si hi ani a chuwang chuan helai muni indo bangla border area india ram chung lama bun poimo taka om ni bok si hi kan khwalzin te hip nan honeymoon man nan khwalzin te helaya a long te valoi lu ta hanin cheibol nana siam thei hi chakom hle ani hei kan huang hian heng lai hi ICP integrated checkpost area chung om an ni a la chhuak vek tur an ni a heng lai mun te po hi helaya spot kanan ti cottage le khateng ang mun ma handin na ta na mun rem em mai khani a tuilian chim phak le lo engma ni lo kha ani a mun bel fel fai sa khani a tikhian khi kan chhak lok ko kan mu mai hi ti hianin kongpui ha kanan chuang chuak le tamai ani hei tabung tu korpui chhuar rot kongpui laya kha ani tuna kan huang khan khwalzin te hip na tur mun ma thalut tuk mai helaya hian hidden tourist destination hi kan lo nei reng ati thei ani